Che ne so, ma te, non ho manco guardato Che c'hai, user? Il carro, fra... Easy Ma va che non ero io idiota Io ero dietro a meno 5 metri Che cazzo vuoi? Sì, ma va che... Ma va che io non ero di fianco a te, ma sei coglione Ma sei scemo Figa, ma faccio testo share, puttana